Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat teruskan pelajaran akidah kita yang pada pagi ini sambungan tentang aliran Mu'tazilah. Siri yang kelima. Panjang pembahasan tentang Mu'tazilah. Siri yang kelima yang akan membahas perbezaan yang kelima antara Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita telah bahas perbandingan yang pertama tentang peranan akal. Mu'tazilah meletakkan akal mengatasi ayat Quran dan Sunnah Nabi. Kita tidak. Bagi kita, Quran dan Sunnah itu paling atas. Perbezaan yang kedua yaitu tentang ahli fatrah. Nasib orang-orang yang berada pada zaman kekosongan Rasul. Setelah Nabi Isa diangkat ke langit, kosong. Selama 600 tahun baru muncul Nabi terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana nasib mereka yang berada di zaman fatrah? Kita telah bahas. Yang ketiga, yang terakhir pembahasan kita minggu lalu tentang sifat Allah. Bagi Mu'tazilah, Allah tidak ada sifat. Allah hanya ada zat. Sebab menurut dakwaan mereka, bila Allah ada zat, pada masa yang sama juga ada sifat, bermakna Allah berbilang-bilang. Ada Allah zat dan ada Allah sifat. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Bagi kita, kita percaya Allah ada zat dan pada masa yang sama Allah juga ada nama, Allah juga ada sifat. Nah, keyakinan yang ketiga ini dia ada kaitan dengan keyakinan yang keempat, yaitu tentang Al-Quran. Kita mula membahas. Kita tidak memperkatakan Mu'tazilah tak percaya Quran, bukan. Mereka percaya Quran juga. Tapi bagi mereka, Quran ini makhluk. Bila makhluk, maknanya ciptaan Allah. Ini poin ini sangat penting difahami.
Sebab sungguh banyak dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah tanpa mereka sadari mereka sebenarnya berpahaman Mu'tazilah tentang Al-Quran. Apa maksudnya Pak Ustaz? Tolong beri pencerahan. Yes. Banyak dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah mendakwa Quran itu makhluk. Yang dia fikir itu kertas Quran itu boleh koyak, boleh terbakar. Bukankah itu makhluk? Di situ kesalahan mereka. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, Al-Quran bukan makhluk. Sebab dia adalah kalam Allah. Kalam Allah adalah salah satu sifat bagi Allah. Dari namanya Al-Mutakallim. Allah berkata-kata. Di dalam nama Al-Mutakallim, Allah Maha berkata-kata. Di dalamnya terdapat sifat kalam. Kalamullah merujuk pada Al-Quran. Ustaz buat contoh. Allah punya nama Al-Hayyu, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat. Allah mempunyai nama Al-Alim. Sifat yang ada di dalam Al-Alim, Al-Ilmu. Allah punya nama Al-Hakim, Maha Bijaksana. Sifat yang ada di dalam Al-Hakim, Al-Hikmah. Allah mempunyai nama Al-Basir, Maha Melihat. Sifat yang ada di dalam Al-Basir, Al-Basar. Allah mempunyai nama As-Sami', Maha Mendengar. Sifat yang ada di dalam As-Sami', Sama'. Kalau Allah punya nama Al-Hayyu, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, sifat hayat, iaitu hidup. Hidup di sisi Allah makhluk atau bukan makhluk? Itu sifat Allah. Al-Hayat. Hidup. Di sisi Allah makhluk atau bukan makhluk? Kalau anda mendakwa sifat Allah hayat itu makhluk, maknanya Allah boleh mati. Tapi menurut keyakinan kita, betul tak? Allah tak akan mati. Itu bermakna Allah atau sifat Allah hayat bukan makhluk. Allah punya nama Al-Alim. Sifat yang ada di dalamnya Al-Ilmu. Sifat ilmu yang ada pada sisi Allah bukan makhluk. Sebab bila Allah punya sifat Al-Ilmu adalah makhluk, maknanya Allah boleh jadi jahil, bodoh, pelupa. Allah Subhanahu wa taala punya nama Al-Basir. Sifat yang ada dalam Al-Basir, basar, melihat. Kalau melihat itu dikatakan makhluk, bermakna Allah boleh buta. As-Sami', sifatnya sama, mendengar. Kalaulah sama di sisi Allah itu makhluk, maka Allah boleh pekak. Oleh sebab itu, kalau Al-Quran kalamullah, makhluk, maknanya Allah boleh bisu. Ada masanya Allah tak boleh berkata-kata. Nah, bila dah faham itu, baru faham.
Al-Quran adalah sifat Allah, kalamullah. Sebabnya Ahlu Sunnah wal Jamaah berkeyakinan Quran bukan makhluk. Sebab definisi Al-Quran, wahyu Allah. Perkataan Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Quran itu wahyu. Adapun kertas, ini bukan Quran. Malah zaman Nabi, Quran ditulis pada pelepah kurma. Quran ditulis pada kulit binatang. Semuanya musnah. Pelepah kurma musnah, kulit binatang. Sebab itu bukan Quran. Sebagaimana hari ini ditulis di dalam buku yang dipanggil dengan Mashaf Al-Quran. Dia boleh terbakar, dia boleh koyak, dia boleh lusuh. Tapi yang namanya wahyu tetap. Ini dikuatkan lagi oleh firman Allah. Kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ar-Rahman. Allah yang Maha Pengasih. Surat Ar-Rahman. Lalu apa kata Allah? 'Allamal Qur'an wa khalaqal insan. Mengapa Allah katakan 'Allamal Qur'an? Allah yang Maha Pengasih telah mengajar Al-Quran. 'Allama. Tapi terhadap insan pula, khalaqal insan. Allah mencipta manusia. Khalaqa. Dari kata khalaqa itu muncul perkataan makhluk. Jadi insan ini makhluk karena ia dicipta oleh Allah. Dan Allah tidak sebut Ar-Rahman khalaqal Qur'an. Allah tidak sebut Allah yang telah mencipta Al-Quran. No. Tapi Allah sebut Allamal Qur'an. Ini membuktikan bahwa Al-Quran bukan makhluk. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memohon perlindungan untuk dua cucunya, Hasan dan Husain, supaya tidak ditimpa oleh musibah, penyakit. Supaya Allah hindarkan Hasan dan Husain daripada sihir, daripada ain, pandangan yang jahat. Begitu juga daripada binatang-binatang yang berbisa. Nabi gunakan wa'izukuma, aku berlindung kepada Allah untuk kamu berdua, bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Aku memohon perlindungan untuk kamu berdua, wahai Hasan dan Husain, dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari tipu daya syaitan dan segala yang berbisa dan dari segala mata yang dengki yang dipanggil dengan ain. Hadis riwayat Abu Daud. Poin yang dapat kita ambil di sini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, yakni Al-Quran. Ustaz buat contoh. Seorang sahabat mengadu kepada Rasul, "Ya Rasulullah, setelah saya memeluk Islam, badan saya sakit-sakit.
linu-linu, lenguh-lenguh. Apa patut saya buat ya Rasulullah? Apa patut saya buat ya Rasulullah? Kata Nabi, sabda Nabi, pegang bahagian yang sakit. Kalau sakit itu lutut, pegang lutut. Kalau yang sakit itu gigi, letakkan paling kurang ibu jari pada bahagian gigi atau gusi yang sakit. Baca bismillah 3 kali. Kalau rahang sakit, letak tangan di rahang. Bismillah, bismillah, bismillah 3 kali. Kemudian sambung 7 kali. A'udzu bi'izzatillahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa uhadzir. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung dengan keperkasaanmu dan dengan kekuasaanmu dari segala yang dapat menyakiti diriku. Allahumma inni a'udzu bi'izzatillahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa uhadzir. Ulang 7 kali. InsyaAllah sembuh. Ustaz ada tulis doa ini di dalam buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Pada bahagian ibadat lisan. Ibadat lisan. Ibadat lisan iaitu kita berdoa, kita memohon perlindungan. Di situ Ustaz tulis sejarah tersebut. Seorang sahabat yang bernama seorang sahabat, ya, kalau tak salah bernama Osman, mengadu kepada Rasul bahwa badannya sakit-sakit. Kata Nabi, letak tanganmu pada bahagian yang sakit, lengan umpamanya, siku umpamanya, atau lutut. Baca bismillah 3 kali. Kemudian lanjutkan dengan a'udzu bi'izzatillahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa uhadzir. A'udzu bi'izzatillah. Apa pengajaran yang dapat kita ambil? Biasanya a'udzu disambung dengan apa? A'udzu billah. Sebab memohon perlindungan mesti kepada Allah. A'udzu billah. Nah, dalam hal ini Nabi tidak sebut a'udzu billah, tapi Nabi menyebut sifat Allah. Izzah itu sifat dari nama Allah Al-Aziz. Wa qudrati, qudrat, sifat bagi nama Allah Al-Qadir. Kalaulah izzah dan qudrat, kedua-duanya adalah sifat Allah, adalah makhluk, sebagaimana dakwaan Mu'tazilah, bermakna kita telah berbuat syirik. Bermakna Nabi Muhammad telah berbuat syirik. Jadi Nabi mengajar kita memohon perlindungan kepada keperkasaan dan kekuasaan, keperkasaan izzah, wa qudratih, dan kekuasaan qudrat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujukan permohonannya kepada
Allah, tapi melalui sifatnya, menunjukkan sifat Allah, bukan makhluk. Begitu pembahasannya. Itu sebabnya setengah ulama atau jumhurul ulama atau semua ulama mengatakan kita boleh bersumpah dengan Al-Quran. Mengapa? Padahal sumpah itu mesti kepada Allah. Demi Allah. Wallahi billahi tallahi. Tapi kita ganti bil Quran. Sumpah dengan Al-Quran. Boleh. Sebab Quran bukan makhluk. Itu penjelasannya. Ustaz harap mudah-mudahan kita faham. Ustaz ulang untuk kita jadikan sebagai panduan bila sakit lutut, sakit lengan, sakit siku, sakit dada, sesak nafas ke, atau gastrik. Obat makan jugalah. Tapi salah satu ruqyah, jampi yang diajar oleh Nabi, boleh diamalkan. Kalau umpamanya bahu atau lengan sakit, baca seperti yang Ustaz baca. Mudah-mudahan bahagian ini nanti Pak Yusuf akan potong untuk dijadikan panduan. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. Itu bacaannya. Letak tangan pada bahagian yang sakit, termasuk sakit lutut. Tak perlu baca Bismillahirrahmanirrahim. Tak, yang Nabi ajar Bismillah 3 kali. Kemudian sambung dengan 7 kali. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. Yang artinya dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah. Aku mohon perlindungan dengan keperkasaan dan dengan kekuasaan Allah daripada apa yang aku takuti dan apa yang aku bimbangkan. Demikian. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah beberapa tahun yang lalu, lebih kurang 5 atau 7 tahun yang lalu, Ustaz ada kuliah subuh di Bangi. Ustaz bangun jam 5. Ternyata krem, sakit kaki, tak boleh bangun. Ustaz teringat doa ini. Apalagi kita ke Bangi untuk mengajar tafsir, kuliah subuh. Sambil bertawasul kepada Allah, ya Allah, aku akan mengajar jemaah menunggu. Habis subuh ada kuliah subuh, tapi aku sakit ya Allah. Kalau pegang tangan, maksud Ustaz pegang kedua-dua lutut,
paha dan betis, bahagian yang sakit. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudrati min syarri ma ajidu au hadir. Subhanallah. Dengan kuasa Allah. Selesai saja, saat itu juga boleh bangun. Ke toilet, bersihkan badan, salat sunat, setelah wudhu, langsung berangkat. Setengah jam lagi akan subuh. Nampak pertolongan Allah. Nah, doa-doa semacam ini yang sepatutnya kandungan TikTok. Sebutlah dalilnya. Dari Nabi, confirm. Ini tidak. Baca inilah, baca itulah. Kalau dari ayat-ayat Quran, okey, boleh insya-Allah. Tapi kalau ada riwayat datang dari Nabi, lagi bagus. Okey. Jadi kesimpulannya, bila kita memohon kepada Allah melalui namanya dan sifatnya, boleh. Sebab nama Allah dan sifat Allah bukan makhluk. Sekarang, poin yang ke-5. Pelaku dosa besar. Pelaku dosa besar bagi Mu'tazilah, dia tidak dikatakan mukmin, Muslim, bukan Muslim. Dia tidak dikatakan kafir, bukan kafir. Tapi menurut keyakinan Mu'tazilah, bila mukmin atau Muslim melakukan dosa besar, minum arak, berjudi, mencuri, membunuh, rasuah, tidak dikatakan Muslim, bukan Muslim. Tidak dikatakan kafir, juga bukan kafir. Itu sebabnya bagi pandangan Mu'tazilah, ada satu istilah, manzilatun baina manzilatain. Mereka kedudukannya berada di suatu keadaan di antara dua keadaan. Mereka berada di antara Muslim dengan kafir. Tidak dikatakan mukmin, tidak. Muslim, tidak. Kafir juga tidak. Tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pandangan tidak. Kalau seseorang itu melakukan dosa-dosa besar, minum arak, berzina, berjudi, mereka still masih lagi mukmin. Cuma mukmin mereka dah mula rosak. Atas sebab itu, menurut pandangan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, andai kata seseorang sudah mengucap dua kalimat syahadat, dia juga pada masa yang sama melakukan dosa-dosa besar seperti yang kita contohkan tadi. Mereka dipanggil dengan mukmin fasik. Orang beriman yang durhaka, itu bahasa kita. Mukmin maknanya imannya masih ada. Dia belum kafir. Adanya tambahan fasik, makna dia mukmin yang telah melakukan dosa besar atau durhaka. Beza tak dengan Mu'tazilah? Beza. Mu'tazilah kata mukmin tidak, kafir pun tidak. Malah siapa yang melakukan dosa besar, bila mati, confirm tempatnya neraka kekal abadi. Itu Mu'tazilah. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Sebab dosa terbagi dua. Atau terbagi tiga. Dia berpunca daripada dua. Boleh dari satu sudut dosa kepada Allah dan dosa kepada manusia. Tapi dari sudut lain dosa kepada Allah ada dua.
dosa-dosa besar yang Allah tidak akan maafkan, iaitu syirik, dosa kepada Allah. Dan dosa kepada Allah yang kedua, dosa-dosa besar selain syirik. Kalau dia sekedar mencuri, minum arak, berjudi, itu bukan syirik. Itu dosa-dosa yang masih boleh lagi dimaafkan oleh Allah. Walaupun dia mati, dia belum sempat bertobat. Berdasarkan ayat 48 daripada surat An-Nisa. Allah berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang dia kehendaki. Dari ayat itu dapat kita ambil kesimpulan, dosa syirik, bila tak taubat sampai mati, jangan haraplah akan dimaafkan oleh Allah. Malah semua dosa awak, Allah dah hancurkan. Ustaz dah jelaskan pagi tadi di dalam kuliah subuh. Ustaz anjurkan tolong dengar kuliah subuh pagi tadi. Dia bagi Ustaz termasuk salah satu YouTube video ceramah kuliah subuh yang sangat penting. Sebab pembahasannya tentang keutamaan akidah. Ustaz buktikan dengan 9 bukti. Tertera di dalam kuliah subuh pagi tadi. Dan itu semua juga tertera di dalam kitab Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Keutamaan akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada pandangan Mu'tazilah dengan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mu'tazilah mendakwa orang Islam bila buat dosa besar sampai mati, tempatnya dalam neraka kekal abadi. Mereka dikatakan Muslim tidak, mukmin tidak, kafir pun tidak. Bagi mereka, mereka berada di antara dua tempat. Mukmin, Muslim, Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pandangan tidak. Dosa besar macam mana pun, seorang mukmin tetap ada iman. Coba imannya dah mula rosak, tidak mantap lagi, tidak murni lagi. Itu sebabnya ada panggilan, ada sebutan fasik di belakang mukmin. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita terhindar daripada menjadi mukmin fasik. Itu sebabnya kita perlu supaya segera taubat pada Allah Azza wa Jalla. Ustaz buat di sini beberapa contoh. Sebab dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mukmin atau Muslim yang melakukan dosa besar, mereka ada kemungkinan menjadi 3 kategori. Pertama, mungkin dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah. Karena Allah Maha Pengampun. Lalu mereka langsung masuk syurga. Kemungkinan yang kedua, mereka akan diazab oleh Allah dalam neraka. Sebanyak mana dosa yang mereka telah buat, asalkan dosa itu bukan syirik. Ayat baru kita baca tadi. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik.
dan Allah akan ampun dosa selain syirik bagi orang yang Dia kehendaki. Nah, yang ketiga pula, jika tidak ada dua kemungkinan di atas, maka dia akan disiksa dalam neraka terlebih dahulu sesuai dengan kadar dosa atau maksiat yang dia lakukan. Maaf, kemungkinan yang kedua tadi, kalaupun dia tidak mendapat ampunan daripada Allah, kemungkinan yang kedua, dia mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita langsung saja kepada poin yang keenam. Poin yang keenam tentang Allah tidak dapat dilihat. Tentang Allah tidak dapat dilihat. Apa pandangan Mu'tazilah terhadap Allah yang Maha Ghaib? Kita baca sedikit. Mu'tazilah berkeyakinan bahawa Allah tidak dapat dilihat walaupun di dalam syurga. Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak dapat dilihat oleh manusia walaupun dalam syurga. Karena itu bermakna Allah bertempat di dalam syurga atau di manapun dia dapat dilihat. Sebab logika mereka, rasional mereka yang tidak rasional, karena hanya berdasarkan akal semata. Kalau Allah dapat dilihat bermakna Allah bertempat. Inilah dakwaan orang-orang Islam yang menuduh kita, kalau kita katakan Allah itu di langit, itu bermakna awak telah menuduh Allah itu ada tempat di langit. Padahal kita katakan Allah itu di langit karena Allah sendiri yang sebut dia di langit. Nabi Muhammad Isra Mi'raj jumpa Allah di langit. Sebab Nabi katakan Allah bersemayam di atas arasy dan arasy itu di langit. Dan dalam bahasa Arab, langit itu maknanya di atas. Ini diakui oleh bahasa Melayu. Ini diakui oleh bahasa Melayu. Mulut bahagian atas namanya langit-langit. Kita tutupkan shilling kita dengan kain namanya langit-langit. Karena Allah Maha tinggi. Karena Allah Maha mulia. Segala yang tinggi dan mulia memang layak berada di atas. Itu makna langit. Tapi puak-puak tersebut menuduh kita mendakwa Tuhan itu bertempat karena kita kata Tuhan itu di langit. Secara tidak langsung mereka mendakwa Nabi Muhammad menuduh Allah ada tempat. Ustaz ulang, secara tidak langsung bukan menuduh kita saja, tapi mereka telah menuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendakwa Tuhan ada tempat. Apa sebab? Coba dengar riwayat ini. Pada suatu hari seorang majikan bawa seorang jariyah. Jariyah maknanya hamba perempuan miliknya yang bekerja sebagai penggembala. Orang-orang Arab di zaman jahiliyah malu punya anak perempuan. Sebab yang mereka suka punya anak laki-laki. Tidak segan-segan mereka akan bunuh bila dapat anak perempuan. Sebagaimana kita selalu dengar. Dan andai kata tidak bunuh pun,
mereka akan letakkan di tengah-tengah padang pasir, mengembala kambing dan biri-biri mereka supaya jangan diketahui oleh orang ramai. Macam itu jahilnya orang-orang Arab pada peringkat awal. Nah, ini bukan anak tapi hamba. Hamba perempuan disuruh mengembala. Dengan takdir Allah, seekor daripada kambingnya dimakan serigala. Tuannya sangat marah. Akhirnya dipukul hambanya itu. Setelah majikan memukul hamba tersebut, dia menyesal. Ya Allah, aku telah berbuat zalim. Lalu dia bercadang akan memerdekakan hamba tersebut. Kisah ini berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Jangan tak percaya. Lalu majikan tersebut bawa jariahnya menemui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ketika itu Rasul masih hidup. Karena majikan tadi tahu memerdekakan hamba syaratnya mesti muslimat. Mesti Islam. Sebagai kafarat, sebagai denda, dia tidak cover dosanya menzalimi hambanya dengan memerdekakan. Cuma bila memerdekakan, kena pastikan dulu hamba itu muslimat atau bukan. Pendek cerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedia. Kata majikan, "Ya Rasulullah, saya telah memukul hamba saya. Saya menyesal. Oleh sebab itu saya bercadang akan memerdekakannya. Tolong Tuan pastikan dia ini beriman atau tidak." Begitu harapan majikan. Coba dengar apa yang Nabi pertama-tama tanya. Ya jariyah, wahai hamba perempuan, aina Allah? Di mana Allah? Aina Allah? Jariyah jawab, fis sama. Allah di langit. Nabi ajukan pertanyaan kedua. Ana man? Aku ni siapa? Kau kenal tak? Jariyah jawab, anta Rasulullah. Engkau Rasulullah. Lihat dua pertanyaan ini untuk meyakinkan, untuk memastikan dia wanita beriman atau tidak. Menunjukkan pertanyaan itu penting tak? Tentang di mana Allah. Menunjukkan penting, itu pertanyaan nomor satu. Lalu kemudian diikuti dengan pertanyaan, man ana? Siapa aku? Kau tahu tak? Anta Rasulullah. Ketika ditanya, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah jawab, fis sama. Ketika ditanya siapa aku? Engkau adalah Rasulullah. Coba dengar apa komen Nabi kepada majikan. A'tiqha fa innaha mu'minah. Kau boleh bebaskan dia. Dia adalah seorang wanita yang beriman. Tidakkah itu memberi isyarat Nabi setuju dengan jawaban Jariyah? Apa jawaban Jariyah ketika di mana aina Allah? Jariyah jawab, Allah di langit. Jariyah tidak jawab, Allah di mana-mana. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Oleh sebab itu kalau kita dituduh
punya keyakinan Allah di langit. Sesuai dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Sesuai dengan Mi'raj Nabi jumpa Allah di langit. Sesuai dengan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lalu dituduh kita mendakwa Allah ada tempat. Indirectly, orang yang menuduh kita juga menuduh Rasulullah telah mendakwa Tuhan bertempat. Ini bahaya. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa memahami hakikat ini. Andai kata orang yang tak percaya macam kita percaya, jangan kafirkan dia. Dia punya pandangan. Tapi kita yakin pandangan mereka itu telah menyimpang daripada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Tak perlu kita, oh dia itu kafir, dia itu murtad. No. Itu bukan kerja kita. Sebab kita selalu kata, Islam ini dalil, bukan cakap-cakap kosong. Jadi Mu'tazilah mendakwa Allah itu tak dapat dilihat. Di mana-mana, sama ada di dunia atau di akhirat. Ahlussunnah wal Jamaah kata tidak. Memang Allah tidak boleh dilihat di dunia. Tapi Allah boleh dilihat di akhirat nanti dalam syurga. Satu nikmat yang sangat tinggi daripada Allah untuk penghuni syurga. Banyak ayat yang menyokong akan hakikat ini. Antara lain firman Allah, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan manusia. Kita tak boleh tengok. Sedangkan dia dapat melihat segala penglihatan. Allah clear, lihat segala-galanya. Ini satu. Satu lagi dalil kita boleh lihat pada ayat 65 surat Yasin. Sila catat. Yasin ayat 65. Semua kita hafal. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salam, selamat sejahtera. Perkataan Tuhan yang Maha Pencipta lagi Maha Pengasih. Salamun, ucapan salam, min. Ucapan salam, qaulun, perkataan, min Rabbir Rahim, dari Tuhan yang Maha Pencipta lagi Maha Pengasih. Okey, itu literal translation. Apa dia punya tafsir, Pak Ustaz? Kita nak mengambil hukum mesti melalui terjemah maknawiyah atau tafsir. Tafsirnya begini. Ketika penghuni syurga sedang enjoy, berseronok-seronok dengan pasangan, makanan, minuman, hiburan. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sedang mereka enjoy, berseronok-seronok dengan pasangan, hiburan, makan, minum. Tiba-tiba cahaya dari atas menyinari mereka. Semua mereka yang sedang enjoy mendongak ke atas. Tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah pun ucap, Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga. Itu maksud salamun qawlan mir rabbir rahim. Penghuni syurga melihat wajah Allah yang begitu
cantik, terpesona, tiada bandingannya. Istilah kita orang Melayu, mata mereka tak berkedip. Betul tak? Kita kalau terpesona dengan sesuatu, kita istilah orang Indonesia melihat dengan melotot, macam nak keluar biji mata. Sehingga mereka tak ingat lagi dengan kelezatan syurga. Pasangan, makanan, minuman, hiburan, dah lupa karena terpesona melihat wajah Allah. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mu'tazilah kata, dah. Kalau awak mendakwa Allah boleh dilihat dalam syurga, bermakna Allah bertempat dalam syurga. Ini pandangan kita. Ini pandangan yang selamat. Nah, yang terakhir, kita ada 5-6 minit lagi, 7 minit lagi. Yang terakhir, yang ketujuh, untuk kali ini. Next week ada lagi ya. Bahagian yang ke-6 pula. Kalau hari ini yang ke-5, yang ke-6 minggu hadapan. Perbezaan antara Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa dia yang ketujuh, Pak Ustaz? Tentang Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu'tazilah tak percaya Nabi Muhammad Mi'raj. Kata mereka, impossible. Nabi boleh jumpa Allah. Nabi boleh naik mengatasi langit yang ketujuh. Mustahil. Itu kata Mu'tazilah. Mereka tidak percaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mi'raj ke langit menemui Allah untuk menjemput kewajiban salat. Mereka hanya mempercayai Nabi Muhammad telah Isra, berjalan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestin. Itu sahaja, Isra mereka percaya. Menurut mereka peristiwa Mi'raj itu tidak rasional dan tidak masuk akal, tidak logik. Beginilah pandangan orang yang terlalu mengkultus, mensuci-sucikan akal. Akal yang jadi ukurannya. Padahal kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebagaimana kata para ulama, akal ini ada ibu bapa. Ibu bagi akal adalah sabar, maknanya menahan. Kalau orang cakap apa saja, kita jangan langsung komen. Sabar. Jangan langsung forward. Sabar maknanya tahan. Yang kedua, bapaknya akal ni adalah tasabbut. Atau dengan istilah yang lebih popular, tabayyun. Pastikan apa yang kita dengar itu benar atau tidak. Ini ibu bapaknya akal. Orang Mu'tazilah, akalnya tak ada ibu bapa. Kasihan. Mu'tazilah ni yatim piatu akalnya. Hati-hati. Hadirin dan hadirat. Andai kata Anda atau anak Anda, adik-beradik Anda, yang terlalu gunakan akal saja, lebih mengutamakan daripada ketetapan Allah dan Rasul dalam Quran dan hadis, Anda sebenarnya Mu'tazilah. Hukum poligami mula dipertikaikan. Hukum memakai aurat mula dipertikaikan.
Hukum faraid, laki-laki dapat double, 2 kali ganda dari perempuan dipertikaikan. Confirm Anda Mu'tazilah. Yang dalam bahasa hari ini, Anda cenderung kepada liberal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya, kalau ingin selamat, sirami akal ini dengan tafsir Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikan dia sebagai baja untuk menyuburkan akal ini daripada baja Al-Quran dan sunnah Nabi. Kalau boleh kita gunakan istilah itu. Suburkan dia dengan faham Quran dan faham sunnah. Itu sebabnya dalam pengajian kita ada kelas tafsir, kita ada kelas Al-Asma'ul Husna, kita ada kelas hadis, kita ada kelas ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Semuanya itu supaya keislaman kita terkawal. Tidak mudah untuk ditipu oleh pihak-pihak tertentu yang kadang-kadang dalam hal agama gunakan akal. Sampai direka-reka lah. Siapa baca selawat ini, nanti ketika dia meninggal dunia, Rasulullah akan jemput dia. Subhanallah, dari mana bercakap tentang agama? Itu perkara gaib. Siapa baca ayat ini confirm akan dapat husnul khatimah. Sungguh banyak TikTok dalam bentuk itu. Hati-hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, apa pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam hal Isra dan Mi'raj? Jawabnya, kita yakin dengan sungguh-sungguh yakin 100% bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar telah lalui Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan daripada Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa, itu Isra yang bersifat horizontal. Mi'raj pula dari Masjidil Aqsa ke langit yang dipanggil dengan vertical, jalan ke atas. Kedua-duanya dilalui oleh Rasulullah dengan jasmani dan rohani. Dari mana Pak Ustaz dalilnya Rasulullah itu Isra Mi'raj bukan dalam mimpi? Atau Isra Mi'raj dengan roh saja? Coba dengar untuk mengakhiri ceramah kita pagi ini. Firman Allah ayat 1 surat Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Maha suci ya Allah yang telah mengisrakan, yaitu melakukan perjalanan malam, yang telah memperjalankan Nabi Muhammad, yang telah memperjalankan hambanya pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu terjemah harfiah ayat 1 surat Al-Isra. Subhanalladzi asra, Maha suci Allah yang telah mengisrakan, yang memperjalankan bi'abdihi. Kata ulama tafsir, Allah gunakan istilah bi'abdihi dengan hambanya. Hamba iaitu manusia. Manusia dikatakan manusia selagi ada berapa sumber? Maaf, selagi ada berapa unsur? 2. Jasmani dan rohani. Nyawa. Itu makna abdi. Abdullah, hamba Allah.
Kalau hanya ada jasad, tak ada roh, bukan abdun dalam bahasa Arab. Dia dipanggil janazah. Dia dipanggil mayat. Kalau ada jasad saja tanpa roh, sebab sudah dicabut nyawanya. Ada roh saja, tak ada jasad. Panggil apa? Hantu. Malaikat. Jin. Syaitan. Iblis. Memang tak nampak. Bukan manusia. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak gunakan istilah Subhanallazi asra bi ruhihi. Maha suci Allah yang telah mengisrakan rohnya Nabi. Bukan bi ruhihi. Juga Nabi tidak, Allah tidak sebut Subhanallazi asra bi jasadihi atau bi badanihi. Maha suci Allah yang telah mengisrakan badannya Nabi. No. Roh tidak, badan tidak, tapi bi abdihi, maknanya combine daripada jasad dan roh. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj dengan benar-benar Isra Mi'raj, badan beliau diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memperjalankan. Bukan Nabi jalan sendiri. Itu sebabnya Nabi, ayat berbunyi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Nabi Muhammad hanya menjadi objek, bukan subjek, bukan berjalan sendiri. Allah yang memperjalankan. Di sinilah rahasianya. Manusia yang paling hebat dari kalangan umat Nabi Muhammad bernama Abu Bakar. Abu Bakar dapat gelaran apa? As-Siddiq. Gelaran As-Siddiq itu sempena peristiwa apa? Karena Abu Bakar membenarkan peristiwa Isra Mi'raj sehingga beliau digelar oleh Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq. Siapa As-Siddiq? Orang yang membenarkan walaupun perkara itu tidak logik menurut akal. Wahai Mu'tazilah, wahai golongan liberal, kata ulama tafsir, gelaran As-Siddiq betul-betul terletak setelah Nabi. Masih ingat tafsir dari Ihdinas Siratal Mustaqim, jalan yang lurus? Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Siapa itu orang yang dapat jalan yang lurus? Allah explain pada ayat berikut. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus ialah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Siapa mereka yang telah confirm mendapat nikmat? Allah explain lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Orang-orang yang telah mendapat nikmat Allah itu adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang yang mati syahid dan orang-orang saleh. Betul tak siddiqin itu terletak setelah nabiyin? Maknanya kalau ingin berada di atas jalan yang lurus, awak no choice, melainkan mesti ikut 4 kelompok ini. Nabi-nabi tentu saja Nabi Muhammad nomor 1. Siddiq-siddiq tentu saja orang yang macam Abu Bakar. Syuhada orang macam Umar, Osman, Ali, karena mereka mati dibunuh ketika menjadi khalifah, dan baru kemudian orang-orang saleh. Ini memberi makna lagi. Ingin mendapat Islam yang baik, mesti ikut Nabi dulu. Kalau tak ada Abu Bakar, kalau tak ada Umar, Osman, Ali, kalau tak ada baru orang saleh. Jangan fanatik orang saleh. Yang tidak ada gelaran syuhada, tidak ada gelaran siddiqin, juga bukan Nabi, salah. Sebab kata Nabi, ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah oleh kamu untuk kamu jadikan leader. Kamu sebagai follower,
Orang yang perlu awak ikut itu, ikut urutan. Nabi dulu, Abu Bakar, baru syuhada, orang macam Umar, Utsman, Ali, baru orang-orang saleh. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang fanatik dengan kiainya, habibnya, ulama-ulama tertentu, tuan guru. Bila disampai ayat Quran, hadis Nabi tolak. Na'udzubillah min zalik. Belajar agama tu macam ini. Bukan ikut tak menentu. Islam agama dalil, bukan agama taklid. Bukan agama ikut-ikutan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Mari kita berdoa sejenak, mudah-mudahan Allah kabulkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu. Sebaliknya, perlihatkan juga kepada kami kebatilan atau kesesatan itu akan kesesatannya dan beri kami kekuatan untuk menjauhkan kesesatan dan kebatilan sejauh-jauhnya. Ya Allah, kuliah pagi ini sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil, yaitu tentang perbandingan pahaman Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah. Hindarkan kami, ya Allah, cara berfikirnya Mu'tazilah. Tapi berilah kami kekuatan supaya kami boleh menjadi Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenarnya. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah sekedar pengakuan lidah, tapi sebenarnya yang syarat utamanya mesti ikut Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik dan jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Dan kami juga tidak jemu-jemu memohon padamu, ya Allah, kiranya Engkau angkatlah bala wabak penyakit berjangkit khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami, khasnya dari keluarga kami dan kaum kerabat kami, kenalan kami, tak kira di mana mereka berada. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Hindarkan mereka dari itu semua. Sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin.